Fish on! Fish on! Ano pangalan mo, Kuis? Jerry. Kuis Jerry, fish on! Landman, Kuis, ha? Ang laki niya. Para hindi na tumalog. Huwag mong pilitin, pre. Huwag mong pilitin. Baka umikot, ha? Ayun na, pumatok na nga. Tali, pre, ha? Tali mo, ha? Tali mo. Ayun na, nasa gilid na. Pang naputol. Lako. Okay lang. Pagyaman lumabas. Yan mo lang. Parang mamali. Ano yung mamali? Pwedeng mamali yan. Tumatalon din mamali. Putang ina. Putol. Ha? Putol. Ay!